tá muid ag an mhata Dhraíochta dhéanamh. Cé tá mhata Dhraíochta? Fáin go bheice tú. Seo bus go Dhraíochta. Bhac tú ceann hána? What is it cé dá haon? Well, in bus go Dhraíochta bíonn uimhir Dhraíochta. Agus an uimhir Dhraíochta sin sprioc. Tá muid ag ar an uimhir sin oibriúach i ngach líne. Má chuireantas le chéile na himhreachaí i ngach líne go trasna, gheoffa tú an sprioc uimhir nó an uimhir Dhraíochta trasna ar a gcuí sin. Mar a chéile, caithe tú an uimhir Dhraíochta a fháil nuair a chuireann tú le chéile na himhreachaí atá a gcuil síos, freisin. Agus ní bháin sin, nuair a chuireann tú na himhreachaí atá gcuil trasna go fíor ar a gcuí sin le chéile, caithe siad san an uimhir Dhraíochta a oibriúach freisin. Nis, cad í an uimhir Dhraíochta seo? 15 má thu. Se callum bhfuil sé dionta gceart? Ceir go leor. 2 agus 7 sinne, 9 agus 6 sinne, 15 tá líne sin ceart, chéad cheann eile, 9 agus 5 sinne, 14 agus 1 sinne, 15 má thu tá líne sin ceart, chéad cheann eile, 4 agus 3 sinne, 7 agus 8 sinne, 15 tá líne sin a hain crín. Oibriú mu tíosanis. 2 agus 9 sinne, 15 agus 4 sinne, 15 tá ceann sin ceart, chéad líne eile, 7 agus 5 sinne, 2 agus 3 sinne, 15 chéad líne eile, 6 agus 1 sinne, 7 agus 8 sinne, 15 nis níl fácaí a dhá líne. Mit trasna go fíor a gcuí seo dosach. 2 agus 5 sinne, 7 agus 8 sinne, 15 agus an líne dhearann seo, 6 agus 5 sinne, 15 agus 4 sinne, 15. Nis, fecinn tú na rúsáid muid ach na himhreachaí ach bhuair amháin, agus tá na himhreachaí sin listáilte thus os cían an bhosca. Dúir mas ceann le chéile nis? Ceir go leor, pangam ranamid. Céirt í an uimhir Dhraíochta seo? Fiche 7, agus caithemuid in na himhreachaí idir 5 agus 13 go úsáid chun an bus go Dhraíochta seo a líana. Nis, tá cúpla uimhir an hána hain fan go bheicemuid. Tá uimhir 5 an, mar sin glanam amach uimhir 5, ní muid an 5 úsáid a ríist, tá uimhir 9 sin faoi, agus hálann seo tá uimhir 2 agus uimhir 8. Nis, cúpla ceann fácaí, cá muid oibriúach cá mhón siad. Dúirtú cúnacham. Nis, 2 agus 5 sinne, 70, ceir go leor. 70 agus rud a céint sinna fiche 7. 70 agus 10, má thu, mar sin chun me 10 seo, glanam amach uimhir 10 sin. Go muid síos ag bhhain seo, oibriúid síos go fíor. 2 agus 9 sinne, fiche 1, iontach, fiche 1 agus rud a céint sinna fiche 7. Agus 6, an jab, ceann sa lár. 10 agus 6 sinne, 60, 60 agus rud a céint sinna fiche 7. 15, an bhá. Nis, bhfuil chola cheannach sin glantamach am 6 le glanamach, agus 15, dhá uimhir fácaí. 5 agus 9 sinne, 40, 40 agus rud a chéint sinna fiche 7. 30 má thu. Agus ní fácaí amach uimhir amháin eile. 2 agus 8 sinne, fiche, fiche agus rud a chéint sinna fiche 7. Fiche agus 7, ítach.